Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij, tus hlob tus yau sawv daws, hnub no kuv zoo siab ntau uas kuv tau muab lub sij hawm los tham dab neeg uas rov qab tau los ntsib nej sawv daws. Zaj neej neeg ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg uas nyob rau sab teb chaws Nplog no thiab nws kuj hais tias, yog tus kwv Vaj Pov los yog tus tij laug, ua li cas kuv lub neej no yuav mus nyuaj siab tag npaum li no? Vim yog los ntawm tib tug me nyuam caum kev xwb los mas, es kuv poj niam thiaj li sib ceg tag npaum li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab coj los hais tawm rau saum huab cua no, kuv thiaj li muab rau koj tham. Yog li ntawd mas kuv yuav tham li no na. Nyob rau xyoo 2011 12 no, wb sib yuav mas wb mas sib hlub tiag tiag li, tiam sis mas tsis paub hais thiab tiag. Mas poj niam los zoo nkauj, kuv los zoo nraug thiab mas ntuj, sim neej no sib ceg tsis tawm ib pliag li. Mus ib txoj kev twg los yeej nyob rawv ntawm txoj kev sib hlub, nyob hauv tsev los yeej nyob rawv ntawm txoj kev sib hlub xwb. Yuav mus ib txoj kev mus liaj mus teb mas tsam qab kev qaum kev seb puas muaj chaw nraim xwb mas ntuj. Mus tib qho chaw nraim sam zoj yog tsis muaj neeg ces mus kiag qab kev los yog qaum kev xwb mas. Niaj hnub nim no mas thiaj li yug tau tus me nyuam caum kev ntag. Mus ib txoj kev twg los tsis tau zoo mus li. Hnov yus tiv cav tsheb xwb mas nce cua dab tsi ho yus yuav mus teb yus nqa rab txuas rab liag mas yeej los quaj hnav hnav yuav mus mas yuav mus xwb. Mas niam pog txiv yawg yeej cheem tsis tau li. Tsis paub hais li lauj. Ces txawm muaj ib hnub wb yuav mus teb ces zaum tsheb cav xwb ces yus tab tom mus cab tsheb xwb los me nyuam tiam sis quaj hnav hnav yuav mus mas yuav mus yuav nce tsheb xwb li. Ces tus poj niam thiaj li cem tus me nyuam hais tias, Ab me tub, cab koj mus caum kev tag npaum no, koj txiv mus teb xwb na, ib chim los na, cov tej me nyuam no caum kev tag npaum li ne, tsis tau zoo mus teb li os. Nyob twj ywm, kuv muaj ib phav phav koj haj nyob, ib mus ib chim ib los lawm mas, nrog koj yawg koj pog lawm nyob. Ces tus poj niam cem cem li no los me nyuam yeej tsis ntsia li lauj, yuav mus mas yuav mus xwb xwb li. Ces niam pog txiv yawg zij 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 los yeej zij tsis tau li. Ces tus txiv nqes los, tus txiv muab tsheb cav chim kiag tus txiv los tus txiv muab ib phav nyiaj rau, ces nws thiaj li ntsia ces thiaj li nyob ces ob niag thiaj tau mus teb. Mas ob niag mus teb mas mus txog qab kev qaum kev los yeej xam seb puas muaj neeg puas muaj chaw nraim. Ob niag mas xam ntsoov tsav ntsoov txoj kev uas sib daj sib deev taug kev tiag. Tab sis thov zam txim thiab ntawm no ces nws yog tham los ntawm tus phooj ywg nws xa tuaj rau kuv xwb, tsis tau hais ib tug niam twg li na. Ces ob niag mus ua teb ib hnub ib chim ob niag rov qab los, los txog tus me nyuam rov qab quaj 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 hais tias ob niag mas niam tsis coj nws mus teb, mas nws me nyuam quaj quaj quaj. Ces nws niam thiaj li hais tias, Me tub, me tub, cas koj niam quaj cuag li? Ua cas tej me nyuam no ntuj, thaum koj puas nco yog ua li cas na, thaum ub na, thaum ub nyuam qhuav sib yuav koj ua li cas niaj hnub no me nyuam caum kev tag npaum na? Ces tus txiv thiaj teb tus niam hais tias, Koj niam, nws yog tim li cas li os? Ntshe wb peb mus qab kev qaum kev, me nyuam thiaj li niaj hnub no yug tau los me nyuam thiaj caum caum kev. Tsis tas li ntawd na, thaum wb yuav mus teb na, koj pheej yuav kom wb mus pw ib pliag tso, mam li mus teb. Tsis tas li na, mus txog tim taug kev na, koj haj tseem pom ib nkag qab kev qaum kev xwb na. Haj tseem tias tim kuv li cas thiab. Koj xav zoo zoo mas txhob hais ntau, ntsis me nyuam tu siab ces koj thov na ho, kuv tsis thov kuv tsis paub os. Ces ob niag sib hais li no ces niam pog txiv yawg hnov ces niam pog txiv yawg luag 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 tias, Ntuj, tub cov nyab, cas neb yuav mus txuas pluag tag npaum no? Ces neb yog kev niam txiv ces yeej li ntawd lawm mas, cas yuav mus hais tau tsis paub txaj muag rau teb chaws lauj, tsam luag hnov luag luag neb os. Ces ob niag txaj muag thiab ces ob niag nyob twj ywm thiab ces tag kis ces ob niag rov qab mus teb lauj. Mus teb ces ob niag twb tsis pub tus me nyuam paub los me nyuam yeej paub ntsoov ces ob niag yuav mus teb thiab lauj. Ob niag mus teb ces me nyuam rov qab caum ces me nyuam rov qab quaj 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 ces tus niam thiaj hais rau tus me nyuam hais tias, Me nyuam dab tsi cas mus caum pem tag npaum li, tsis tau mus teb yom, mus coj mus no tsam ntsis yoov tom tom ces ho ua pob pas neej thiab nyuaj nyuaj li. Tsis tau mus teb, tsis paub tias luag mus tom teb, luag mus ua teb, pob teb yam teb no cas coj tej no mus tab kaum na. Ces tus txiv luag luag ces tus txiv hais tias, Koj niam, coj mus ib hnub mas cas niam cuag koj lauj. Mus ib nyuag hnub xwb os niam, cuag nkaus koj niam poob ib nyuag txoj kev hlub xwb cas. Coj mus los mas tej me nyuam no tsis paub tab, yus muaj dab tsi los yus ua yus. Ces ob niag sib cav li no thiab lauj, ces tus niam pog thiaj li los muab tus me nyuam zij kiag nyob thiab ces ob niag mus teb. Ob niag rov qab mus teb lauj, mus ib hnub tsis rov qab los txog, ces tus me nyuam quaj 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 thiab. Ob niag tias, Cas me nyuam quaj ib hnub cas no na, tsis ntsiag li os. Ces tus poj niam thiaj li cem tus me nyuam hais tias, Me nyuam dab tsi cas mus ib hnub los no tseem quaj li tag kis no xwb. Ces thaum koj ua li cas tsis phooj luag tej, ua li cas ua tau tej me nyuam mus caum pem tag npaum li no. Neeg dab tsi cas tsis ua kom khwv teb tsis khav li lauj. Cas muab xav mus xav los mas cas xav luag tag npaum li lauj. Ces tus txiv luag luag ces tus txiv hais tias, Txhob cem kuv, twb yog tim koj los mas ntuj. Hais ntau tsam ib nyuag luag tej hnov ces txaj muag. Txhua yam no twb yog tim koj xwb los sav. Tus me neeg ntsim ntsuj, tseem hais li koj rau kuv thiab. Tsis paub txaj muag, tsis txaj muag rau yus tus kheej li tiag. Vim tib qho koj nco nco kuv na, koj tseg tsis tau kuv xwb na, es koj ho tseem tias yog tim kuv thiab. Tos niaj hnub no me nyuam caum kev los twb yog tim koj xwb na, thiaj tsis tau zoo mus ib qho hauj lwm qhov twg na. Tseem hais koj thiab, Hmoob coj hnov ces txaj muag ho me thaub. Tuag koj lub qhov ncauj koj me ntsis thiab lauj. Ces ob niag sib cav sib cav li no, sib tso dag li no ces Hmoob hnov ces Hmoob luag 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 cov nyob nram qab tsev nram pem tej kwj tej qaum tsev los lawv hnov ces lawv luag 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 ob niag. Ces ob niag txaj muag ces ob niag dhia nkag hauv tsev lawm. Ces kaj ntug tag kis ob niag rov qab mus teb. Mus teb ces mas no tus me nyuam rov qab quaj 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 caum kev yuav mus teb thiab, tsis kam nyob li, quaj dab luam lawm xwb ntag mas no na. Ces tus txiv thiaj li nqes los ntxias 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 tus me nyuam, tus txiv thiaj tias, Ua tsis nyob mog me tub, ua tsis nyob, qhov tias me mus teb ib chim mam los nawb. Ces tsis txhob quaj quaj, tsam ntsis ces koj niam ho koj meb ho hais ntau ces luag tej hnov ces ho txaj muag thiab. Ntsia ntsia ntsia, txhob quaj, qhov tsis nyob, es wb mus teb chim wb mam los nawb. Ces ob niag mus teb lawm, tus me nyuam kuj ntsia ne, kuj mus teb ne, kuj tau zoo mus teb ib hnub. Ob niag mus teb ib hnub ces tsiam ne los tus me nyuam qab quaj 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 ces npaj no ces ob niag yam huab los, ob niag yam huab los tsis ceg lub yam huab los tsis ca, tsis tso dag ua si. Ces tus niam hais tias, Tsis muaj leej twg txawj ua me nyuam li wb lawm, cas wb thiaj li ua tau cov me nyuam tawv tiag tiag yom. Tau muab hais ntau tsam ntsis luag tej hnov ces txaj muag thiab. Tau na, tij no mus mas koj txhob ua li qub lawm, yuav tsum pauv tej kev no thiab. Tus tom ntej no los ntshe zoo li qub thiab lauj, txhob, es koj tsis txhob ua li yav tas los na. Tsis pauv na. Ua li los mas, koj niam, ntuj, cas tej niag no los tim tib qho ntawd xwb os. Cas tsis paub txaj muag li lauj. Haj cas zoo luag thiab, muab sav mus sav los cas zoo luag thiab yom, koj niam. Wb mas cia li tsim tau ib txoj kev hlub haj tseem tsim tau cov me nyuam cov caum kev no thiab. Tij no mus mas ib pauv yom, ib tas loo ib pauv, txhob ua li ntawd na. Tsam ntsis luag tej hnov ces txaj muag thiab, ces cov no mus ces ib pauv na, ib tsis txhob ua li yav tas los lawm na. Zoo caij zoo nyoog mas ib mam li nyob ua ke pw ua ke os. Ua li yav tas los mas muab kawm dhau lawm thiab. Tsam lwm hnub kuv los laus ces kuv tsis muaj zog ces koj tsis hlub kuv lawm thiab. Los yog lwm hnub koj laus koj dab dab tuag ces kuv ho tsis nyiam koj lawm thiab. Thaum ntawd ces koj hais tias, thaum hluas koj twb nyiam kuv kawg ne, cas nim no koj tsis nyiam kuv thiab? Mas ib yuav tsum tau pauv qhov no, mas tsis txhob ua li no lawm. Mas ib yuav tsum tuag es lub neej thiab es lub ntsej muag thiab na, ib pheej ua tau cov me nyuam caum kev no mas luag saib tsis taus thiab na, luag kuj tsis hwm wb thiab, txaj muag thiab na. Ib pauv lawm. Ua li los mas koj txiv, ib pauv lawm, ib tsis txhob ua li yav tas los lawm. Koj ntsia koj lus kuv ntsia kuv lus na, mas txhob ua li qub lawm na. Tij no mus ces ib pauv siab pauv ntsws. Tej niag qub chaw uas ib mus mus ntawd los ib txhob mus lawm. Ib mus teb ces ib mus ncaj ncees xwb, mas los txog tsev mas ib txhim tsaus ntuj mas ib mam li pw ua ke, muab me nyuam ntes tsaug zog mas ib mam li pw ua ke na. Hais ntau los tsam luag tej hnov ces txaj muag thiab ces koj txiv, ces wb tau los li no xwb ne koj txiv, txhob hais ntau. Ua li los mas koj niam, ces wb pauv na, wb tsis txhob ua li ntawd lawm na. Luag tsuas yog hais tias, nruab hnub mus khwv nyiaj khwv kub xwb, hmo ntuj mas khwv ntxhais khwv tub. Wb mas Txhua hnub los kwv nyiaj kwv kub, npua ntuj los kwv nyiaj kwv kub, kwv ntxhais kwv tub tas li xwb. Ob, no mas kawg dhau lawm thiab, txaj muag dhau lawm. Ces tau lauj, ces txhua hnub ces mus kwv nyiaj kwv kub, npua ntuj mas kwv ntxhais kwv tub, tau los li no na, li ntawd. Hais ntau los hais ntev los nkaus li ntev ntev thiab, los ib yog mus tib qho ntawd xwb ces kuv lam muab tus phooj ywg ntawd zaj neej neeg tham los xaus li no, es peb mam li soj qab mloog rau zaj tshiab thiab. Kuj zam txim rau sawv daws thiab na, tsis yog hais los ntawm leej twg, kuv tsuas hais li uas tus phooj ywg ntawd muab tuaj rau kuv tham xwb, txawm hais tias hais ncaj rau tus niam tus txiv twg lawm los thov zam lub txim thiab, tsis yog hais tus niam tus txiv twg na, nws yog hais raws li tus phooj ywg uas nyob sab teb chaws Nplog no nws muab tuaj rau kuv tham xwb na. Sawv daws nkag siab mus li ntawd. Es kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib rau zaj tshiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav caum kuv mus rau tom ntej no thiab. Ces kuv los ntsib nej li no xwb, mam sib ntsib dua na.